Gamedze, nyathi ngaphandle emaSwati kutsi ingabe nina nengisive sincaba athini ama-expectations enu kulomsebenzi lomkhulu we-political dialogue nekusebenzisana nayo-ke i-PPA, Political Parties Assembly? Kusinika lithemba, Nkosi, uma sikhuluma ngendaba yenjalo ukuthi kukhona lapha sitawuya khona, kepha-ke uma kuba netinto letinidlalelako uqala uma nithi niyohlangana endlini, niyokhuluma noma niyohlangana la niyohlangana khona, kuqale kwendlaleleke, funa kube netinto kuqala letentekako, hhayi nje ukuthi ndawukhuluma labanye bantwana bekho, labanye abantwana basesimeni lesitsite, sewutawuthi sendawukhuluma nabo, ndawo senikhuluma tindzaba kuphela, lo lomunye utawuvakala njani lo longekho? Ngoba funa bavakale phela. Uma ngisho njalo ngisho we must level the ground. Kunjengabantu abanjenganaba amajaha asephalamende langekho la, lengibona nawo lamele afake umuvu la lasejele, niba netinto letikhululeka kuqala, kube bantu nabo labatawubuya batawuphosa litshe esivivaneni ukuthi sive semaSwati khona sihambe njani. Kunalabanye labangekho ngekhathi evele lekumele nabo babuye kutokhulunywa, ngoba phela kutawendlalelwana, kutokhulunyiswana. So there are so many things. Labanye bavalwa imilomo ukuthi ungaqali ukhulume uthi bu njengokusho ukuthi emaphathi abhenishwa la eveni. It's just fake lo luthi khona asanga amaphathi abhenishwa, kude le legislation lewakhayo ikhona, i-freedom of association le enshrined in the constitution, but isebenza njani, nini? Ngoba kukhona labavembeleke khona, uyabona? So kunetinto lekumele tentiwe kuqala singakayiteki indzaba, sesingene etafuleni siyakhuluma. Nanibuka-ke ngekusebenzisana nayo-ke i-PPA, tiyalungiswa leto tinto? I-PPA iyalungisa, kodwa-ke kunasenana inkinga lapha yasikhona, inkinga lena wathi kunaleli gama lokuthi batasilungisela mengameli lo waka-Troika, batawulungisa ukuthi sihambe ngale ndlela lehanjiswa ye-constitution yelive, uhulumende utawusilungisela ama-terms of reference. Wamangala ukuthi hawu, bona ngenkathi bateka leti ndzaba lena ne-South Africa, e-South Africa ngenkathi bateka leti ndzaba nahulumende walabamhlophe emabhunu, basebenzisa yona le constitution, into lebakhuluma ngayo nebebabanga yona, baphinde basebenzisa yona lenqubo lebebayisebenzise, le bebakhala ngayo bona lebeba-agreed bona, base bashiywa ngephandleni kulungisa le ndzaba yema-terms of reference leya-CODESA, bese ngathi thine ufuna bese kuba nebantu lababa ngephandle. Uyayibona le nkinga leyo? Uthi utawakhelwa ngumuntu, wena athi, No, wena ngifuna kukubetha kanje, ndakubetha kanje," ungabi khona wena ukuthi uwakhe lena le ndlela lesitawuqhuba nisebenze ngayo. Ingabe ke nikulungisa kanjani lokho? Kukhona yini tingoni lenitihambako ukuthi nikulungise? Sing PPA na MSF naletinye tinhlangano letikhona even ema NGOs, ema civic groups, bafundisi nawo konke lolokunye, sinendlela lapha sizawuhlangana khona nyalo. Siyahlangana, kodwa sesizawuhlangana nyalo siyobuka indlela lapha sisaplanela khona ukuthi uma kufika lesikhathi kuthi kuyokhulunyiswana, ukhanze ukuthi sesilungele thina, silungele ukukhuluma, kukhulumisana. Kunekinto kodwa kumele sihlale etafuleni sikhulume kuqala ukuthi sikhuluma njani singakapheleli, ngoba thina siyashoda, asiyino information quorum. Sawukhuluma njani?